Zuangx gorx-youz aac, ong gan jienv gorngv loh, hnoi-hnoi gorngv, hnoi-hnoi gorngv, mv baac mv hnoi-hnoi gorngv lorqc, mv baac aav lamh deix hnoi-hnoi gorngv. Dongh mbuo youz wuov deix วัน guangc mingh oc. Zorqv tengx วัน guangc mingh. Dongh muangx deix youc muangx. Ih hnoi ong aengx nzaaux deix fu'jueiv nyei jauv jauv-louc daaih gorngv a'nziaauc. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei 4 hlaax, 4 hlaax 19. Njang hnoi gingc nziaauc aqv orqc. Njang hnoi 20, 4 hlaax 20 mbuo gingc nziaauc aqv. Loz-hnoi nyei gouv-laic daaih, mbuo mv baac gamh nziex mv guangc orqc. Gamh nziex gorngv ninh gingc mienv orqc, loz-hnoi gingc daaih ndaauv mi'aqv. Nor jaaix-daauh horngc mueiz ninh mbuo mv gingc nyei daaih nongx nyei lorqc. Mbuo gingc guenx ninh mbuo naaiv gorqv-nortv dorngx laangh dorn. Haaix ndau mienh aeqv, guangc gaengh nzengc loz-hnoi nyei jaaix-daauh lorqc mueiz hnangv nor. Liuz aqv, ih hnoi naaiv yietc seix hnyangx 4 hlaax 19. Ih hnoi yie mv hiuv gorngv waac naaiv 11 norm lengh aqv. 11 norm lengh aqv. Maiv mienh daaih caux ong nziaauc. Naaiv ong lorz pa'li pa'laaix nyei waac daaih gorngv, gorngv daaih maaih deix oix muangx, maaih deix youz youz hnangv nor. Se yie naaiv mingh gorngv jienv mingh, gorngv a'nziaauc jauv. Mbuo mienh naaiv yiem seix zaangc cuotv seix daaih, maiv haaix dauh haaix nyungc haih hiuv duqv nzengc, guai duqv nzengc. Mv maaih. Maaih hngongx duqv nzengc naaiv maaih nyei. Haaix nyungc yaac mv hiuv, haaix nyungc yaac mv hiuv, maaih nyei. Mbuo oix zuqc hiuv duqv ndongc haaix hngongx mv baac oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh guai fai hngongx. Mbuo oix zuqc hiuv duqv norm dorngx. Se gorngv mbuo ganh zieqv mv duqv mbuo ganh nor, ziouc ga'naanh mi'aqv. Caux mienh camv naaic, mbuo nyei a'nziaauc doic mv ndongc haaix camv mi'aqv. Hnangv nor, ih hnoi maiv nyungc jauv jienv mbu'ziex lorqc, daaih gorngv a'nziaauc jauv, gorngv fu'jueiv jauv, gorngv daaih njaaux fu'jueiv nyei jauv. Yie gorngv naaic gaax mienh muoz doic, lungh ndiev naaiv zoux zaqc, zoux zaqc nimc ga'naaiv naaic mv dorngc mienh, mv dorngc doz-leiz naaic maaih haaix nyungc? Mienh muoz doic hnamv gaax, haaix dauh yaac nyei fu'jueiv haih zoux zaqc nor mbuo longx hnyouv, mv dorngc deic-bung mienh. Mbuo hnamv gaax haaix nyungc? Zoux zaqc mv dorngc mienh, weic zuqc mbuo maaih dorn-jueiv, mv gorngv dorn mv gorngv sieqv, hlo daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix guai, oix hiuv. Jiex naaiv muangx mienh gorngv, jiex wuov muangx mienh gorngv, aeqv, mingh nimc deix mv dauh nyei, mingh nimc deix mv dauh nyei, aeqv, nimc daaih gapv jienv, aeqv, daaih nongc, mv dorngc doz-leiz. Mv baac maaih mienh mv oix bun nimc yaac maaih nyei. Naaiv lungh ndiev mienh naaiv hnyouv mv fih hnangv. Dongh norm janx-zaqc, haaix dauh haih nimc duqv henv naaic, ninh mingh duqv go. Norm janx-zaqc mv dorngc doz-leiz oc, mienh muoz-doic aac. Gorngv bun mienh muoz-doic jienv a'nziaauc. O, mv haih zoux zaqc nyei mienh, mv haih zoux zaqc nimc norm cong-mengh jauv nyei mienh naaic, norm daaih ninh ganh lorz ninh ganh nongc naaic, mv haih lorz mv gaux nongc lorqc. Buatc haaix gorngv haaix, buatc haaix gorngv haaix, maiv hiuv aqv, mv haih nongc aqv. Dongh nyungc zaqc zoux duqv hlo, zoux duqv jangv, yaac maaih mengh maaih hoc. Haaix dauh nyei diex maac yaac eix, haaix dauh diex maac yaac oix. Aeqv, maaih nyungc hnyouv jangv, nzie duqv mienh maanh baeqc fingx, nzie duqv cien-ceqv, wuov ndortv naanc mienh, mienh jomc mienh, deix deix nzie duqv taux nzengc. Mv baac maaih nyungc nzie mv duqv, se gorngv cai-doix jauv. Cai-doix jauv maiv haaix dauh, bun haaix dauh nyei, bun haaix dauh daaih tengx nzie. Gorqv-mienh nzie gorqv-mienh nyei, dunh diuc jauv hnangv nor. Hnyouv ndongc haaix jangv yaac jangv maiv taux daauh mi'aqv. Norm dorngx zien. Weic horc haaix diuc mbuo oix zuqc dorh dorn dorh jueiv, ndongc haaix kouv, king-king njang-njang nyei, ngorc-ngorc lorqc-lorqc nyei dorh, weic haaix diuc oix zuqc dorh? Gamh nziex haic, dih hnoi gox daaih, haih nyanc nyei maiv haih zoux, maiv haih yiem laamz, maiv maaih mienh goux, cingx daaih oix zuqc jaax-ziouv gorngv wuov, nqa'haav hingv oix duqv nongx se oix zuqc kouv ndaangc, dongh diuh jauv daaih. Weic horc haaix diuc mbuo oix zuqc zornc zinh zornc nyaanh, zornc zinh daaih nongc, zornc nyaanh daaih siou. Se gorngv gamh nziex mbuo gox daaih, mbuo mienh nyei maengc mv dauh dauh fih hnangv. Mienh maaih maengc nongx, maaih dorn maaih jueiv, ziux goux mienh gox mienh, ziepc zangv jiex dauh, 70 80 nyei lungh ndiev. Mbuo zuqc gorngv mbungh jienv zornc deix nyaanh daaih, gorngv haih maaih daaih nongc, haih maaih daaih siou nor, cin nongx maanc nongx, taux gox daaih maaih mienh ziux goux mbuo, se maaih deix zinh nyaanh daaih ziux goux mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc nongx hnyouv lorz zinh lorz nyaanh, maiv dungx zoux lueic, dongh norm dorngx, loz-hnoi domh mienh njaaux mbuo, daaih dongh deix jauv aqv. Ninh mbuo gorngv maiv nangc muonc hnangv. Weic horc haaix diuc mbuo oix zuqc zoux fiem-jei zingx, zuqc zoux hnyouv nongx, zoux hnyouv zingx, zoux hnyouv nongx. Mbuo fiem-jei mv zingx, mbuo gamh nziex hmuangv doic haih bun nqoi doic yiem. Deic-bung mienh muoz, zaangc bung cien njiec bung ceqv, haih leih mbuo, haih guangc mbuo. Dongh diuc jauv, mbuo cingx daaih oix zuqc zoux hnyouv zingx. Mienh naaic nzueic nyei jauv, mbuo cuotv seix daaih nzueic haaix dauh yaac oix nyei lorqc. Aeqv, ninh maiv nzueic, mbuo yaac oix zuqc nongc nyei ni, ninh cuotv daaih. Liuz nor, mbuo zoux mv duqv nzueic aqv. Mbuo zuqc zoux hnyouv, zoux eix leiz nzueic, zoux duqv nyei. Mienh nzueic mienh caux wuov hnyouv nzueic mienh aeqv, mbuo hnamv gaax, aeqv, mienh taaih haaix dauh, aeqv, mienh bangc zuqc haaix dauh orqc. Se daaih hnangv nor. Weic horc haaix diuc gorngv wuov, fou-cai gamh nziex naaiv mbuo nyei cai-doix jauv, auv yaac gamh nziex nqox, mingh hienx sieqv hienx auv. Nqox yaac gamh nziex mbuo nyei auv mingh hienx dorn, hienx mienh nyei nqox. Naaiv weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mienh naaiv, ninh nyei a'nziaauc jauv mv waaic lorqc. Dorn nyei mv waaic, sieqv nyei mv waaic, da'hnangv loz wuov lorqc. Ninh hnyouv haih waaic. Ninh hnyouv haih waaic. Mbuo mienh naaiv hnyouv naaic, mv dauh dauh hnamv duqv gaux longc. Maaih mienh lorz buatc ga'hlen mienh dorh daaih dorngx jiem dorngx buv, zorqv mbuo ganh nyei gorngv wuov caaiv njiec ndau-ndiev, benx wuov maiv jaax-zinh nyei ga'naaiv. Ninh maaih mienh ziex dorh mbuo mangc ninh mbuo maaih auv, yietc dauh maaih, i dauh maaih. Maaih deix ninh gorngv-waac mienh maaih camv nyei mv baac ninh zorqv ninh nyei zien cai-doix, zien auv-nqox, ninh goux jienv, ninh mv bungx namx, maiv zoux zanc, maiv zoux waaic bun. Ninh yiem duqv jiex lungh ndiev nyei mbuo mienh naaiv. Naaic ninh mv zeiz gorngv gamh nziex deix mienh hienx liuz nqox, deix a'nziaauc jauv waaic, mv zeiz. Gamh nziex hnyouv waaic. Hnyouv yietv waaic daaih nyei ziangh hoc, zaangv jaa-dingh nyei jauv mv maaih mi'aqv. M'jangc dorn ganh mingh bung, sieqv dorn ganh mingh bung. Maiv dongh fiem mv dongh eix, zoux haaix nyungc ndortv jienv njiec. Mienh gorngv, sai-gaengh hlaang fong. Loz-hnoi ninh mbuo njaaux siang-laangh siang-mbuangz nyei ziangh hoc naaic, dongh deix waac naaic, ninh maiv zeiz gorngv naaic, ziouc nziaauc mienh ziouc benx maaih dauh mienv da'muoqv mbuo ziouc zoux haaix nyungc mv benx, maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo ganh nyei hnyouv zoux maiv duqv hnyouv. Mbuo ganh hnyouv waaic hnyouv lekc. Auv yaac mv hnamv mbuo, mbuo yaac mv hnamv auv. Auv yaac mv hnamv ceix jaa-dingh, nqox yaac mv hnamv ceix jaa-dingh. Meih yietc diuc hnyouv, yie yietc diuc hnyouv. Hnangv naaic, haih benx haaix nyungc jaa-dingh? Maiv haih benx. Maaih dauh oix zoux longx, maaih dauh oix zoux waaic. Ninh mv maaih hnoi longx, maiv maaih hnoi njien-youh. Dongh norm dorngx, gorngv wuov, a'nziaauc jauv. Mbuo mienh nyei waac gorngv ndo deix nor, ninh mbuo gorngv ทำคว้า oc, ทำคว้า jauv. ทำคว้า jauv naaic yietv jangv deix nor ninh maaih hnangv nor, maiv hnyouv goux jaa-dingh. Dongh deix jauv hnangv nor. Nzauh gorngv wuov zinh nyaanh jauv yaac daaih, mbuo yaac buatc jiex ni, ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc mienh yietv buangh zuqc m'kangx jauv daaih lorz buatc ninh mbuo, ziouc bun nqoi jauv yangh. Zinh nyaanh jauv nzaanx jienv mingh benx mienh jomc mienh, benx ga'naanh mienh. Deic-bung mienh yaac mv taaih ginx, gorngv wuov mv nangc mingh lorz ninh mbuo, maaih deix jauv gan daaih hnangv nor. Ndau wuov aengx mbuo aengx gorngv taux deix, mbuo oix zuqc jienh zoux gong lorz nyanc lorz hopv, se gorngv weic haaix diuc? Weic gorngv mbuo gamh nziex haaix dauh yaac oix zuqc zoux, oix zuqc nyanc, oix zuqc longc, oix zuqc zoux, gamh nziex haaix daaih ngorc. Mbuo mienh naaiv jomc zinh jomc nyaanh naaic, mv ndongc wuov jomc naaiv nyanc hopv jauv gauh nyaiv mienh. Jomc zinh jomc nyaanh naaic mbuo maiv maaih maengc, maiv maaih buonv-zinh, mbuo maiv maaih wuov nyei cong-mengh gorn fu'jueiv buonv. Mbuo hnyouv zingx naaic mv baac mv ndongc haaix zanc. Mbuo maiv maaih nyanc, maiv maaih hopv, maiv maaih hnaangx, zuqc mingh ndau laangz ganh mienh gaav nyanc naaiv, tov nyanc deix nor, mbuo gengh nzauh nyei oc. M'kangx, mbuo gengh se mienh yaac mangc mbuo benx haaix nyungc, aeqv, mbuo ganh yaac hnamv mbuo ganh, aeqv, benx haaix nyungc mienh, hnyouv mv kuh yiem mi'aqv hnangv nor. Mv baac se mbuo loz-hnoi mienh jomc zinh jomc nyaanh yaac maaih, ngorc hnaangx yaac maaih. Loz-hnoi naaic ninh mbuo ngorc hnaangx nyei lungh ndiev naaic, yie mbuo buangh jiex daaih. Ngorc hnaangx yiem gemh hlang lomh mbiorqc ndiev, maaiz yaac mv maaih nyaanh mingh maaiz, cie jauv mv maaih, cie mv maaih. Maaih nyaanh nyei mienh aeqv, maaih dauh baav lorh, dauh baav maaz. Mv maaih nyei mienh daaih nongc ganh nyei qaqv nyiex, nongc ganh nyei qaqv ndaam, cie daaih duqv nyanc. Maiv nyanc maiv hopv. Loz-hnoi mienh hnyouv yaac mv zeiz hnangv ih jaax mienh, aengx mangc duqv gox. Dongh wuov laangz mienh maaih deix maaih 2 hnyangx, 3 hnyangx nyei loz-mbiauh, nyanc maiv nzengc. Maaih mienh 1 hnyangx ndaamv-cun hmeiv zoux mv duqv nyanc. Hnangv nor yaac maiv haaix dauh nzie duqv haaix dauh. Maiv nyanc maiv hopv, oix zuqc faaux mboux, faaux mbong faaux lomc, betv jiem yaangh ndoih juv. O, m'deix jauv loz-hnoi gengh maaih. Gorngv bun ih jaax fu'jueiv muangx ninh mbuo maiv hiuv lorqc. Ih jaax lungh ndiev fu'jueiv mv buatc jiex m'deix ga'naaiv naaic, jiem yaangh ndoih juv naaic. Wuov ndau lungh ndiev ga'naaiv ndoih ga'naaiv wetv daaih zoux hnaangx nyanc. O, gengh kouv taux daauh taux mueiz loz-hnoi naaic. Gorngv daaih fu'jueiv zungv mv hiuv duqv naaic haaix nyungc ga'naaiv. Loz-hnoi ngorc hnaangx oix zuqc nyanc ga'maeqc mbuonv, ga'maeqc hmeiv. Ga'maeqc hmeiv, ga'maeqc mbuonv maiv nyanc, oix zuqc nyanc taux jiem yaangh ndoih juv. Ih jaax nyei lungh ndiev, mv norm lungh ndiev taux daaih, Liemh ndeic maiv zuqc zoux, ngorc hnaangx nyanc daauh horngh hmeiv. Maiv hiuv aqv. Hnangv loz-hnoi naaic, loz-hnoi gengh se mbuo uix jienv hmeiv zungv daaih ndongc jiem jaaix hnangv nor. Dimh hlang yiem lungh ndiev maiv haaix diuh jauv njien-youh aqv. Mbuo Iu-Mienh 12 fingx, jomc daaih lauh, jomc duqv ndaauv, jomc duqv ziex torngx, ziex lunh, ziex ziepc doic mienh yiem gemh hlang zoux daaih, borqv jienv maengc daaih, maaih lui-houx zuqv, maaih hnaangx nyanc, gorngv weih njien-youh aqv. Hnangv nor ninh dorh haaix daaih haih njien-youh, dorh haaix haih maaih nyaanh. Mienh gorngv maengc mv benx, zoux haaix nyungc yaac mv hnangv mienh njien-youh. Zien zien maengc naaic mv baac se daaih haih maaih deix nyei lorqc. Zien zien ong hnamv daaih, mbuo yiem mv zuqc dorngx, gan mv zuqc doic. Norm dorngx gauh zien jiex. Mbuo nyei doic caux mbuo yiem ziex hnyangx daaih fih hnangv jomc. Aav dangh ninh biaux mingh ganh norm deic-bung, ganh norm laangz, norm laangz mienh haih lorz nyanc lorz hopv. Mv lauh ninh caux jienv mienh fih hnangv. Mbuo yiem loz-dorngx daaih duqv norm norqc go long daaih hnangv wuov. Yie gorngv mangc daaih duqv norm dorngx zien jiex, gauh zien jiex gorngv mbuo maengc mv benx aqv. Zien zien gengh duqv norm dorngx. Mbuo maiv dorngx zuotc ni, maiv dorngx gan doic ni. Mbuo nyei die daaih njaaux mbuo, lo deix daaih gorngv heuc lorz nzuqc lorz bouv, lorz nzuqc waaic, guetc waaic, porngc waaic bun fu'jueiv gan jienv gu'kuotv zoux jienv wuov gungx mingh. Naaic ninh mbuo daaih njaaux daaih, mbuo fu'jueiv nyanc hnaangx nyanc camv deix, hlo deix daaih borngv borngv lomz wuov. Hnangv nor, zuotc jienv daaih. O, norm dorngx daaih zien gorx. Jiex daaih oc, mbuo gorngv taux deix loz-hnoi nyei lungh ndiev naaic, o, mbuo buatc mienh buov in camv haic. Weic laaix mbuo yiem gemh hlang zoux haaix nyungc zoux duqv daaih, yaac maaic mv duqv nyaanh, mv hiuv duqv zuangx ga'maeqc haih benx nyaanh, mv hiuv duqv zuangx ndoih, zuangx ga'naaiv haih benx nyaanh. Daaih hiuv duqv gorngv haih benx nyaanh naaic zuangx in hnangv. Zuangx hnaangx nyanc naaiv zuangx in daaih maaic nyaanh. In naaic se mbuo mv haih zoux duqv, daaih gorngv nyiex mv dongz orqc. Ninh hnangv nor, ninh mv camv mv baac maaic duqv nyaanh, maaic duqv hnaangx nyanc. Hnangv nor, hnaangx mbuo zoux duqv deix daaih nyanc, yungz dauh baav dungz, dauh baav jai. Dungz se gorngv yungz daaih nyanc dungz hmei. Nyanc orv se gorngv wuov orv se daaih daix daaih nyanc, maiv ziex hnoi daaih nzengc maiv lorqc, dungz hmei. Loz-hnoi maaih mienh dungz hmei yaac mv maaih nyanc. Dungz hmei yaac mv maaih nyanc, liemh nzauv mv maaih nyanc yaac maaih jiex, oix zuqc cuotv laangz lorz. Kouv nyei, loz-hnoi nyei norm lungh ndiev. Zingx daaih ndouh-ndouv zuangx mienh buonc-buonc zuangx in. Zuangx in daaih loz-hnoi yaac mv maaih naaiv hungh morz, hungh morz nyei dorngx naaiv mbuo โรงพยาบาล naaiv orqc, mbuo Janx-Taiv waac gorngv hungh morz naaic se gorngv โรงพยาบาล orqc, mv maaih ndie-sai, mv maaih morz goux mbuo, mangc mbuo, mbuo daaih yiem gemh hlang yungz daaih hnangv dungz, hnangv jai, hnangv juv nor, haaix dauh ziangh duqv wuonv ninh, ninh nyei sin ziangh duqv nongx, mv buangh zuqc baengc, ninh hlo daaih, haaix dauh buangh ninh daaih mv haih hlo, sueih maengc njangx jienv daaih. Cingx daaih maaih lamh mun, mv gorngv die maa, mv gorngv dorn-jueiv, butv baengc, mbouv mienv, dorh mienv daaih zoux โรงพยาบาล, zoux ndie-sai. zoux mingh zoux daaih, maiv zeiz mienv muoqv ninh deic-bung lungh ndiev baengc, sipv mingh sipv daaih guangc mi'aqv, sipv mingh sipv daaih guangc mi'aqv. Hoz daaih, ninh mbuo dorh mv diuh ndie, dorh mv diuh in daaih zoux ndie. Haaix ndau mun zorqv ndie zorqv in daaih buov, buov liuz mbuo sin zaangc naaic ninh henv nyei ga'naaiv. Ninh gan mbuo nyei nziaamv-jauv nziaamv-saqv mingh borngz mbuo nyei sin, zoux mbuo nyei sin mbiex, zoux mbuo nyei sin mbiex mingh, maiv haiz norm baengc mun. Lingh jiex naaiv butv haa, domh mienh nongx, fu'jueiv nongx, bueix maiv duqv, korngc faaux korngc njiec, ziangh muonz korngc. Meih buov i ndongh in liuz, hnangv daic nor, sekv nzieqc nyei. Njang ndorm lu mba'hnoi cuotv zungv mv gaengh jiez sin. Fu'jueiv guaax yiem hlaax, daaih hnangv naaic hnopv lov hnopv lov, mbuo maiv jauv, maiv dorngx kaux, maiv haaix nyungc tengx mbuo. Zorqv suangx lorz ga'naaiv caengx caengx jienv, njongc njongx wuov. Buov in biomv bieqc naaic gu'nyuoz mingh zorqv suangx torngv jienv gomv jienv naaic sioux congx naaic guaax. Yaac maiv hnopv yaac maiv nyiemv, maiv nyiemv, wuov njormh taux njang ndorm aanx nzengc, maaih deix mbuo zungv laaic diuv ninh zungv maiv qiex. Dongh diuh ndie naaic henv jiex, lungh ndiev gauh henv jiex, mbuo mienh hiuv duqv nyei ndie. Zoux mingh zoux daaih, meih mv gaengh jiex inv, ninh mv gaengh gan mbuo nyei ziangh hoc, ninh zoux ndie. Zoux mingh zoux daaih, haiz mbuo nyei baengc aengx mun hnangv loz wuov nor, ninh zoux mv duqv ndie. Mbuo, ninh yaac gan jienv mbuo ni nzunc aac. Ninh gan jienv mbuo, mbuo guangc ninh mv duqv aqv, ninh yaac mv guangc mbuo. Naaic se gorngv lauh daaih zoux mv duqv ndie naaic se mbuo nyei sin naaiv ninh dapc gormx mi'aqv. Norm ndie dapc gormx mingh, aengx ninh zoux mbuo nyei sin maiv mbiex mi'aqv. O, nzunc hnoi ninh mbuo baengc aengx cuotv daaih. Maaih yiemc mienh buov in laaix baengc buov. Maaih yiemc buov in laaix gorngv haiz mienh gorngv ndaang, oix seix. Maaih mienh buov in laaix mienh nduov gorngv hnangv naaiv hnangv wuov. Ninh mbuo ganh buov, ninh mbuo haiz mv nangc maaih mengh, ninh mbuo nduov mienh dorn-jueiv, buatc mienh dorn-jueiv ziangh horngh, bingx jienv nduov mingh ndau caux ninh mbuo bingx jienv buov. Naaiv deix jauv ninh maaih camv caax jauv nyei. Loz-hnoi naaic buov in, ginx jaa ginx houx, maaih buov in mienh. O, nor lungh ndiev naaic hnangv nor, ninh dorh haaix deix haih njien-youh? Maiv lungh ndiev njien-youh aqv. Kouv zoix kouv jienv mingh. Loz-hnoi yiem gemh hlang da'hnangv jangv yie gorngv wuov, ngorc hnaangx maaih jiem yaangh ndoih-juv daaih njoux maengc. Ga'sie mun cov, ih zanc mbuo gorngv mv maaih mi'aqv, ga'sie mun cov. Loz-hnoi ga'sie mun cov daic ziex dorh. Ih zanc yie hnamv daaih, dongh ih zanc naaiv benx saeqv dingc, benx saeqv dingc ga'sie mun daaih mbuo nongc dangh cov buov. Nzunc baav nor gengh buov duqv nongx nyei. Nzunc baav buov yietc zei buov yietc zei kouv. Nor ninh buov hitv deix daic nyei, nor gorngv ga'sie mun cov daic nor loz-hnoi. Yie hnamv daaih dongh ih zanc naaiv saeqv dingc. Ninh mun lauh dangh nor ninh mbaaix oc, gu'nyuoz yietv mbaaix. Ga'naaiv la'hopv yietv bieqc wuov hnyouv buangv nzengc gu'nyuoz ga'sie, ninh daaih zuqc daic aqv, zuqc guangc maengc aqv. Hnangv nor, mbuo loz-hnoi nyei yiem gemh hlang nyei ndie-sai njoux maengc nyei jauv aqv, dongh deix jauv daaih. O, loz-hnoi naaic aqv, ninh mbuo gorngv maaih haiz nyei maa mbuo gorngv taux ninh mbuo loz-hnoi maaih buonc mienh, ziangh biauv mienh camv daic juangc nzoih biauv. Loz-hnoi nzauv naaic yiem go, mv zeiz hnangv ih zanc naaiv maaih cie. Ninh mbuo gorngv mingh naaiv 7 hnoi 7 muonz, cie daaih taux naaiv nzauv nyei dorngx. Aengx duqv daaih aengx nyiex jienv nzuonx 5 hnoi, 6 hnoi, 7 hnoi, cie aengx taux biauv. Nzunc hnoi mienh jomc mienh wuov deix aeqv, gan doic mingh tengx ninh mbuo nyiex bietv. Loz-hnoi ih zanc mbuo gorngv nzauh lo, nzauh mbuoqc. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv nzauh lungz, nzauh lo mv gorngv, gorngv nzauh lungz. Tengx mienh nyiex mienh bietv bun mbu'ziex lungz mbuo daaih nyanc, zanv jienv nyanc. Hnangv nor, maaih deix daaih cuotv za'eix mingh lorz naaic, mingh lorz nzauv naaic, mingh maengx ninh mbuo ndaamv-jauv taux fatv deix ninh mbuo gaeqv zaangh, gaeqv normh. Normh mbuo mv hiuv aqv, haaix nyungc normh, da'hepc normh fai haaix nyungc normh. Aengx nyiex jienv mingh, ninh mbuo zouv nzauv nyei dorngx naaic ninh mbuo qiemx longc zaangh, qiemx longc normh. Zaangh se ninh mbuo zorqv naaic wuom daaih zinx, dapv jienv caeng-mbeix zinx ninh nqaai, nqaai daaih benx nzauv. Normh mingh maaih dorngx longc beu, zoux camv nyungc jauv, dorh mingh tiuv, tiuv nzauv, duqv deix dorh jienv nzuonx daaih nyanc. Yie maa mbuo gorngv maaih buonc mienh naaic, hnangv nor mingh yaac mv haih mingh, zoux hnyouv mv haih aqv. Nyanc haaix nyungc yaac nyanc mv duqv aqv. Maiv nzauv naaic, nyanc fu'nyuom yangh, banh mbouh yangh naaic. Banh mbouh yangh naaic ninh mbuo nyanc duqv lauh nyei nor, mv maaih nzauv naaic nyanc diuh nyei. Zorqv wuonh daaih zorpc jienv hnaangx aeqv, nyanc. Loz-hnoi naaic kouv mv kouv aqv, mv maaih nzauv nyanc aqv, nyanc banh mbouh zoux lai. Diuh nyungc lai naaic mv maaih nzauv naaic nyanc mv duqv. Nzunc hnoi naaic, loz-hnoi, dungh hmei yaac mv maaih, dungh hmei yaac mv maaih nyanc. Nzunc hnoi naaic ninh mbuo mingh nqen meih wei biouv. Nqen meih wei biouv naaic, ih zanc naaiv fu'jueiv meih yaac mv hiuv orqc, meih wei biouv naaic. Zien-zien naaic, Janx-Taiv waac naaic, ภาษากลาง naaic, ninh mbuo gengh haaix nor heuc mv bei naaiv, ภาคเหนือ naaiv, Janx-Korlormx orqc, nyei waac naaic ninh gorngv mangc haa daax nor. Maaih deix yaac gorngv ga'naaiv orqc, พระองค์ haa daax fai ga'naaiv, nzuonx gorngv lauh mv haiz mienh gorngv. Naaic ninh maaih biaa norm m'zing orqc, m'wei biouv naaic. Hlo ninh yaac maaih biaa norm, faix ninh yaac maaih biaa norm m'zing. Aeqv, ninh jauh gu'nyuoz maaih orv naaic, daaih maaih norm, i norm, maaih deix maaih norm maux, fai i norm maux, maaih deix maaih buo norm maux, hnangv nor. Ninh mbuo nqen naaic daaih, nqen naaic daaih zong, zong mau, zong zuoqc, zong muonc, la'haaix mbuonv daaih. Naaic ninh mbuo zouv lai-jaaix, zouv fu'nyuomv dueiv, zoux hnyouv naaic ninh zorqv deix hiaamx jienv. Ninh ziouc daaih, naaic m'wei biouv ninh maaih hmei aqv. Ninh ganh nyei hmei naaic benx hnangv mbuo mienh waac gorngv, faam-mueic zeix deix nyei hmei. Hnangv Janx gorngv, น้ำมันธรรมชาติ nyungc wuov orqc, yiem ninh nyei biouv gu'nyuoz cuotv daaih. Ziouc tengx duqv nyei naaic, m'wei biouv naaic daaih zoux dungh hmei, zouv lai, zouv daaih an jienv nyanc duqv nyei. Weic haaix gorngv, weic haaix diuc loz-hnoi mienh gorngv nyei waac, loz-hnoi nongc, ih jaax mbuo hnamv daaih, gorngv daaih, kuei zuqc deix m'sieqv dorn. Weic haaix diuc loz-hnoi mienh gorngv m'sieqv dorn daix mienh mv nongc nzuqc? O, ih zanc naaiv mbuo hnamv daaih, m'jangc dorn yaac haih daix mienh, m'sieqv dorn yaac haih daix mienh fih hnangv mi'aqv. Mv zeiz gorngv m'sieqv dorn haih daix, mv zeiz. Loz-hnoi naaic ninh mbuo buatc zoux gouv gorngv, m'sieqv dorn daix mienh mv nongc nzuqc, se gorngv maaih ninh nyei sin, ninh ziangh duqv nongx, ziangh duqv nzueic, ninh dorh ninh nyei sin mingh cingv mienh daix mbuo nyei nqox, mv zuqc nongc nzuqc, nongc zuqc baengx gorngv. Ih jaax lungh ndiev mouz nyungc mienh daix mienh mv zuqc njiec buoz zaux, mienh haih daic, se weic haaix diuc? Weic norm zinh, zinh hmeiv, zinh nyaanh jauv. Zinh nyaanh jauv naaiv gorngv daaih, se daaih haaix dauh yaac oix nyei ga'naaiv. Ninh haih zoux i maengh nzuqc, zoux nongx ninh oc haih, zoux waaic ninh oc haih. Dorh maaih nyaanh nyei mienh daix mienh, longc zuqc baengx gorngv, mienh daaih zuqc daic aqv. Maiv nyungc hatc maaz, dongh norm nyaanh hlo jiex, Mborqv mbaengx mbaengx mbaang, mborqv jiex zorng jiex zorng mbaang, mborqv ndau ndau mbienv, mborqv mienh hnyouv mau. Janx-Taiv waac gorngv mborqv cing-mborqc cing-mborqc nqoi nor, Janx-Taiv waac gorngv. Norm nyaah naaiv ninh haih nongc mingh longx nyei jauv, mv haih nongc ninh mv maaih gong-daqv mi'aqv. Ninh kungx mingh zoux waaic nyei jauv. Ninh mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih, maiv zinh maiv nyaanh, mbuo daamv faix gamh nziex doz-leiz, gamh nziex mv nauc duqv mienh, zoux nyungc gamh nziex haih suei mienh. Maaih zinh maaih nyaanh faaux daaih nyei ziangh hoc, ninh ganh dauh mienh, ganh norm hnyouv. Ninh daaih gorngv ninh mv gamh nziex haaix dauh aqv oc. Gorngv waac ninh daaih bungx laangc aqv. Biauv ninh maaih, cie ninh maaih, maaiz nzoih cong-nangv cong-ndaauv, cong-nangv cong-ndaauv maaiz nzoih goux jienv, ninh daaih funx ziangx, maiv haaix dauh nauc duqv mbuo. Dongh norm hatc maaz hlo jiex. Maaih nyaanh mienh gorngv waac gengh gorngv taux wuov, longc duqv taux wuov, gorngv nyungc aqv benx haaix nyungc aqv dongh norm dorngx. Mienh jomc mienh oix zuqc gamh nziex se dongh norm dorngx. O, maaih nyaanh se daaih gorngv taux mienh muoz doic, se gorngv doix zuqc dongh norm hnyouv nyei mienh se mbuo oix zuqc aengx tuix njiec daaih deix orqc. Mbuo mienh naaiv ninh ziangh yietc seix hnangv, mv zeiz ziangh 100 200 hnyangx. Ziangh gorngv wuov maengc ndaauv nyei mienh ziangh duqv 50 60 faaux maengx. Mbuo nyei japc zaangv se daaih maaih 60 hnangv. Maaih mienh ziangh maiv taux, maaih mienh ziangh duqv taux, maaih mienh ziangh duqv jiex ndaangc. Mbuo se daaih zorqv mbuo nyei hnyouv tuix nzuonx daaih, nongc nongx nyei jauv gauh yaauc jiex. Ninh mv zeiz gorngv hnangv ndau ninh mbuo zoux jien zoux zeqv wuov, ninh duqv nongx daaih ninh zoux hnyouv hlo daaih ziex doic, nzaeng ziuh nzaeng guoqv, ziex doic nyei maaih nyaanh. Mbuo naaiv baeqc fingx mienh ninh mv benx mingh mv duqv hnangv naaic. Gorngv mbuo tuix hnyouv njiec daaih, maaih zinh maaih nyaanh, daaih bungx mienh mv nzorng mbuo, mbuo yaac mv ki hlo mv ki faix, fiou fim fiou gong-daqv, hoz daaih, mbuo nyei seix jiex dorn-jueiv nzipc jienv mbuo zaux-mbiec mingh. Dorn-jueiv yaac mv duqv zoux jien zoux zeqv mv baac doic-doic kuh yiem kuh nyanc hnangv nor. Gorngv mbuo zoux cunv nyei jauv, ninh maaih cunv nyei jauv daaih lorz mbuo, yietc doic njien-youh, i doic ga'naanh hnangv nor yaac maaih orqc. Mbuo mienh naaiv se gorngv daaih yaac zoux mv cuotv haaix nyungc lorqc, baac gorngv taux daaih bun mienh camv muangx a'nziaauc, jatv a'nziaauc. Mbuo mienh naaiv maiv gorngv, mv gorngv wuov mienh dorn mienh sieqv dauh dauh gorngv oix zuqc gorngv wuov zoux nongx nyei jauv, oix zuqc zoux nzueic, zoux nongx zoux hnyouv jangv nyei jauv, zoux daaih yiem lungh ndiev, mienh gorngv jomc yaac jomc duqv cing hnangv nor. Duqv dauh maaih zinh maaih nyaanh, ninh nyei hnyouv maiv nziex mienh camv, maiv tengx mienh camv, gorngv waac ninh mv gamh nziex haaix dauh, gorngv waac yangh naaic ndaamv-lungh mingh. Duqv dauh gorngv wuov jomc dorn jomc mienh, mienh jomc mienh zoux duqv yiem duqv cing. Deic-bung mienh haaix nyungc zoux mv duqv, ninh mbuo maiv zinh nyaanh tengx, ninh mbuo dorh qaqv mingh tengx. Dongh dauh naaic mienh hnamv jiex capv jiex. Aengx caux naaiv ziangh daaih baetv baetv mbiauz mbiauz, yaac mv oix zoux gong aqv, hnyouv yaac mv zingx. Aengx caux ndau wuov ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, ninh mv doix jaax mi'aqv. Ninh maiv nzueic, ninh maaih zinh maaih nyaanh, haaix dauh yaac taaih. Maaih zinh maaih nyaanh dauh hnangv. Maaih zinh maaih nyaanh ziangh daaih maaih haaix nyungc gueix jaax, ndongc haaix guai, ninh nyei hnyouv maiv zingx naaic, maiv haaix dauh bieqc duqv ninh nyei hnyouv hnangv nor. Jiex daaih gorngv taux gorngv deix naaiv, mbuo mienh a'jang gorngv, jiez gorn gorngv wuov ทำควา jauv wuov, a'nziaauc jauv naaic, hienx dorn hienx sieqv, hienx auv hienx nqox m'deix jauv. Naaic ninh se gan naaic zinh nyaanh jauv daaih. M'deix jauv naaic mv baac gan naaic zinh nyaanh jauv daaih. M'dauh mienh naaic ninh maaih zinh maaih nyaanh, guaax nzoih jiem limc, niouv nzoih cie, mingh haaix diuh jauv, gox gox lunx lunx m'jangc m'sieqv haaix dauh gorngv, ninh dongh ninh mbuo gorngv wuov yaac norm laangz dauh mienh ninh dongh naaic, haaix dauh oix mangc, haaix dauh oix buatc. Cingx daaih m'sieqv m'jangc maaih yiemc ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo daaih oix gorngv waac corngv, gorngv waac daux jaax, bun hnyouv buatc deix hnangv nor, ninh daaih, ninh gan naaic daaih. Loz-hnoi mienh gorngv, mbuo buonv orv mienh, ndaamv-congx mienh, bieqc lomc, buatc domh orv daaih buonv, orv dorn buonv nzengc, buangh zuqc ndau wuov ndiev-nyaic fun-mbiaa hnyouv daaih buonv nzengc aqv, ndaamv-congx mienh. Loz-hnoi mienh gorngv deix jauv a'nziaauc. Gorngv daaih haiz kuh jienv. Ndau sou nzaangc yaac maaih nyei, ndau wuov sou nyouz yaac gorngv duqv maaih nyei. Jomc mienh aeqv, jiex jauv zorng jienv betv betv jiex jauv haaix dauh gorngv naaic, zorng jienv liemh gong mv oix zoux naaic, mv maaih dauh ceng joux mbuo. Hnangv nor, se deix jauv se daaih mv gorngv haaix norm guoqv, mv gorngv haaix norm deic-bung, mv gorngv haaix fingx mienh, ninh maaih nyei. Daaih dongh ong gorngv laangc wuov, maaih mv baac se jiex jauv hnangv, maiv dungx gorngv liepc hnyouv. Dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh guangc ga'hlen, dorh mbuo nyei gorn, wuov maiv goux, zoux mbuo nyei gorn-baengx hei mingh hnangv nor. Se daaih haaix nyungc yaac oix zuqc maaih jaa-jamv, mbuo ganh oix zuqc hnamv duqv gaux longc. Mbuo mienh naaiv nzueic maiv nzueic, gorngv daaih camv nzunc aqv. Dangh mienh mv baac daaih gorngv ong nyei lorqc. Ong naaic ninh ganh gorngv, ninh ganh zungv daaih, hnangv ninh gorngv wuov daaih gengh maiv hnangv, gengh maiv hnangv. Mbuo ziangh hoc jiex nzengc aqv, cingx daaih hiuv nqa'haav daaih. Se daaih gorngv bun mienh muoz doic hoz baan zuotc nyungc. Mbuo se daaih cuotv seix daaih, lui-houx nyungc horngh mbuo ganh zorng-zuqv. Oix nongx, oix nzueic, ninh mbuo gorngv mbuo mienh naaic, Janx nyei waac gorngv oix nzueic oix zuqc zorng. Jai ninh nzueic cuotv seix daaih ninh nyei biei nzueic, daaih hnangv yietc diuh ndiangx. Diuh ndiangx naaiv mbuo zuangx jienv, hnoi-hnoi lorz wuom hietv, lorz buonx hietv, ninh yaac hlo duqv siepv, yaac nzueic siepv. Mbuo mienh caux ndiangx, mbuo hnamv daaih fih hnangv nyei. Mbuo mienh gox, mienh mueic gox naaic, maaih ziex dorh mbuo mangc daaih, yiem naaic zorng-zuqv jauv daaih yaac maaih nyei. Hnangv nor, hnangv ih zanc ong mbuo naaiv nor, zorng yaac maiv nzueic, kuangx jiem yaac mv nzueic, zoux haaix nyungc yaac maiv mienh mangc aqv. Hnangv nor ziangh hoc nzengc mingh. Gorngv naaiv pa'li pa'laaix jauv, gorngv daaih zoux mv cuotv haaix nyungc. Jiex daaih yie gorngv deix naaiv, nduov wuov dangx nqaeqv. Nduov dangx nqaeqv naaic, mbuo mienh gorngv biangh gitv hnoi. Biangh gitv hnoi naaic mbuo longc daaih zoux fu'jueiv gu'nguaaz wuonh, zoux gu'nguaaz biangh. Yie mbuo mv bung nor, yie mbuo gorngv zoux fu'jueiv wuonh naaic, ninh mbuo gorngv zoux gu'nguaaz biangh nor. Zoux gu'nguaaz biangh naaic se maaih tengx gorngv maiv gaengh cuotv biangh liemh oc. Zoux biangh, cuotv biangh liemh liuz nor, mbuo gorngv zoux wuonh naaic se zoux domh mienh wuonh. Domh mienh wuonh nor, ninh mbuo lorz naaiv dangx nqaeqv hnoi zoux. Fu'jueiv wuonh ninh mbuo lorz biangh gitv hnoi zoux. Hnangv nor. Ih zanc naaiv dangx nqaeqv hnoi, mbuo hiuv duqv naaiv gaengh jaapv, m'sieqv dorn yaac haih luonx duqv nongc, m'jangc dorn luonx duqv nongc. Dongh wuov ninh mbuo hiuv mingh deix se daaih mv zuqc muangx yaac mv zuqc zuotc lorqc. Maaih mienh hnangv ih zanc ong naaiv, maaih mienh to daaih naaic biangh gitv hnoi, maaih mienh to daaih lorz dangx nqaeqv hnoi, maaih mienh to daaih lorz siqv zuoqv hnoi. Aeqv, dongh mv deix, maaih mienh to daaih lorz zunh guaix fungx guaix hnoi. Gorngv fungx guaix naaic, maaih mienh mv hiuv, ninh mbuo nongc wuov fungx guaix nyungc, maiv zeiz jeiv setv wuov nyungc hnangv naaiv wuov naaic, maaih mienh gorngv nyei. Aeqv, m'deix jauv ong yaac mv duqv gorngv porv dangh bun ninh mbuo bieqc hnyouv. Mbuo fungx guaix, mbuo buatc haaix nyungc guaix, mbuo oix fungx guangc. Mbuo haiz maaih lamh mun, maaih haaix nyungc haeqv mbuo zuqc heiv, mbuo mangc mbuo nyei ninh gaeng gorngv maaih setv mienv, mv deix jauv naaiv juangc norm hnoi. Mbuo daaih benx ga'nyiec maengx nyei jauv, mv benx nyei jauv daaih gan mbuo. Zien maaih jaav maaih ong mv baac mv hiuv. Loz-hnoi nongc daaih, nongc daaih lauh, nongc daaih ndaauv. Meih zunh guaix yaac oix bun maaih hnoi fungx duqv nyungc ga'naaiv hieh mienv mingh go. Fungx henx yaac zuqc bun mbuo henx douc mingh go. Jaiv setv yaac zuqc bun deix setv mienv biaux mingh go. Jaiv heiv yaac bun deix heh mienv biaux mingh go. Aeqv, dongh deix hnoi nongc. Loz-hnoi mbuo se gorngv, mbuo mbuox ndau mienh gox mienh, ninh mbuo nyuotv mbu'ndoqv funx funx daaih, o, da'faanh sienh youz hnoi naaic, ninh mbuo gorngv caeqv leih hnoi, caeqv duqv mienv nqoi, caeqv duqv mienv cuotv. Daaih yietc seix nongc hnangv naaic daaih, yietc seix nduoh doic. Ih zanc ninh maaih sou mangc, norm baav caeqv leih hnoi, sienh youz hnoi, ninh gorngv fungx guaix, fungx mienv, fungx haaix nyungc cuotv mingh, ninh aengx daaih nqaang daaih lorz Ziouv, aengx zoux gauh waaic, zoux gauh ciouv loz wuov nor. Ninh maaih sou nyouz gorngv. Ih zanc lungh ndiev nor mbuo guai hnangv nor nyuotv mbu'ndoqv, nyuotv mbu'ndoqv funx nor, maiv nangc dingc aqv. Hnangv nor, mbuo buatc sou daaih, ong maaih mienh lorz taux nor, ong lorz caeqv leih hnoi daaih mangc gaax, fungx duqv mienv mingh mv mingh. Gorngv fungx duqv mienv mingh, aengx doix caeqv leih hnoi nor mbuo hnamv daaih cin longx maanc longx aqv. Aav dangh ninh mbuo nongc siepv maiv caeqv leih hnoi, mbuo lorz yuonh fungx hnoi. Yuonh fungx hnoi naaic ninh se gorngv fungx duqv mienv mingh go nyei hnoi orqc, yuonv songx, yuonv songx hnoi naaic, mbuo fungx duqv mingh go nyei hnoi. Mbuo lorz nyungc hnoi bun ninh mbuo nongc. Hnangv nor. Liuz, gorngv taux naaiv dangx nqaeqv naaiv, ninh gorngv zin cietv, zin cietv naaiv dangx zeiv caauv. Dongh mbuo cuotv jangx hoc wuov deix wuov orqc, 4 hlaax 7 hlaax da'faanh zeiv hnoi, mv gorngv haaix nyungc zeiv aqv. Wuov mv gorngv haaix nyungc zeiv, haaix nyungc zeiv yaac zeiz, haaix nyungc caauv yaac zeiz aqv orqc. 4 hlaax 7 hlaax nongc zeiv hnoi caauv hnoi. 2 hlaax 8 hlaax nongc naaiv futv hnoi hoix hnoi. 3 hlaax 9 hlaax nongc naaiv sien hnoi caux youz hnoi. 4 hlaax 10 hlaax nongc naaiv hmz hnoi caux meic hnoi. 5 hlaax 11 hlaax nongc naaiv zaanh hnoi caux zeix hnoi. 6 hlaax 12 hlaax ninh nongc naaiv yienh hnoi caux mauz hnoi oc, mienh muoz-doic aac. Ninh hnangv naaic nongc. Aeqv, jiex daaih, jiex daaih gorngv taux ciqv zuoqv. Ciqv zuoqv hnoi naaic mbuo se gorngv mbuo zuqc mbuo nyei biauv haaix ndau waaic mbuo zuqc zorc. Mv gorngv gu'nyuoz maengx ga'nyiec maengx, da'faanh nitv mbuo nyei biauv, maaih deix mv nitv mbuo nyei biauv, mingh nitv mienh nyei biauv. Mbuo juangc laangz mienh mbuo oix zuqc lomh nzoih simv. O, naaic zoux mv nitv nyei biauv nitv mienh nyei mbuo mv gunv aqv, yaac bieqc mv zeiz mbuo nyei sic nor, mv cin-maaiz mv duqv hnangv nor hnamv. Mienh yaac oix longc longx, mbuo oix longc longx. Mbuo oix zuqc lorz naaic ciqv cuoqv hnoi. Ninh mbuo gorngv ciqv cuoqv yiem hlang, mbuo zoux ga'ndiev, ninh mv baamz lungh mv baamz ndau, mv dorngc haaix nyungc, zoux liuz gengh longx nyei, mv benx haaix nyungc, mv zuqc caeqv, mv zuqc aengx mingh paan nqaang zoux nor. Ong nor mangc bun mienh nor mv baac nziex mienh zoux daaih mv yaauc aengx nqa'haav caeqv naaic, ninh mbuo mv mbuox mbuo hnangv. Yie daaih jangx mv haiz jiex nor mv bei. Jiex mingh diuh nyungc hnoi naaic ninh mbuo longc hlaax, gan hlaax. Mv norm ciqv cuoqv naaic ninh mv gan hlaax, ninh gan gaengh jaapv. Baac dongh norm gaengh jaapv naaic, mbuo jangx duqv, mbuo gan luonx duqv longc. Ciqv cuoqv hnoi orqc, ninh yiem naaiv, ninh ih hnoi yiem gemh nor, njang hnoi ninh yiem ndaamv lungh. Loz-hnoi mienh gorngv, yiem gemh naaic mv baac longc duqv nyei. Se gorngv mbuo mv duqv mingh gaeqv ga'naaiv, mv duqv mingh gaeqv ndiangx gaeqv hlauv daaih jaa, mbuo mbenc ziangx nor, ninh mbuo gorngv longc duqv nyei nor. Yie mv mbuox mienh lorqc. Hnangv meih ih hnoi longc duqv mv baac mv gaengh buangv 100% orqc. Njang hnoi 100% naaic meih longc zoux haaix nyungc? Meih diev hnoi longc wuov, ciqv cuoqv yiem hlang wuov daaih longc mi'aqv. Yie mv baac mv mbuox mienh yaac mv njaaux mienh longc. Nor da'faanh naaiv, ih hnoi yiem gemh norm, njang hnoi yiem ndaamv lungh. Mbuo longc yiem naaic ndaamv lungh norm naaic zong jong. Zong jong naaic หมายถึง gorngv yiem gauh hlang mbuo nyei dorngx mi'aqv. Naaiv bengh yienh hnoi, da'faanh mbuo luonx oc, mbuo haih luonx gaengh jaapv. Hiuv duqv gorngv norm hlaax saeng-yietv haaix nyungc gaengh jaapv naaic mbuo ganh luonx aqv. Bengh yienh hnoi, yiem zong jong, yiem naaic ndaamv lungh naaic. Jiex mingh yietc hoix hnoi, yietc hoix hnoi yiem naaic zong jong. Aengx jiex mingh japc sien hnoi, yaac yiem naaic zong jong. Japc sien jiex mingh taux naaiv gueiv zeix hnoi, yaac yiem naaic zong jong. Gueiv zeix jiex mingh taux naaiv nyiemc yienh hnoi, yaac yiem zong jong. Nyiemc yienh hnoi jiex mingh taux naaiv fiem hoix hnoi, fiem hoix hnoi jiex mingh aengx taux naaiv gaengh sien hnoi. Mbuo naaic haaix ni? Gaengh sien hnoi liuz ninh, naaic ninh jiepc zangv dorng ni, gaengh sien fiem youz, nyiemc putv gueix hoix dorng mi'aqv. Zuqc daaih nqaang nzuonx wuov bengh yienh wuov mi'aqv. Daaih nqaang nzuonx naaiv jiepc dangh gorn naaiv daaih bengh yienh aqv. Hnangv nor, mbuo haih mbaih jiepc zangv hiuv duqv norm hlaax saeng-yietv haaix nyungc. Mbuo ganh mv gorngv jangc mv gorngv sieqv, haih lorz duqv longc. Maiv zeiz gorngv ong haiz mbuo loc lorz ong maac daaih, ong haiz maiv oix tengx mbuo mangc aqv, gorngv mbuox mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc hnangv nor. Haaix dauh qiemx heuc qiemx mbuox, gunv to daaih mbuox, gunv to daaih mbuox ong tengx mangc. Ong se gorngv daaih mbungh zinh mbungh hoz an jienv. Ong naaiv mv zeiz ndiangx-gaeqv, mv zeiz la'bieiv ziangh daaih. Aav dangh gorngv zauh heix haic, nqa'haav hingv mbuo mv yiem nyei ziangh hoc, deic-bung mv baac maaih mienh haih, maaih mienh hiuv nyei lorqc. Mv baac dongh wuov mbuo lorz guenx ong wuov deix mv nangc mbietc. Ong gorngv daaih bun mbuo, mbuo haih zuotc duqv daaih, mbuo ganh yaac mbietc, deic-bung laangz zaangc yaac mbietc. Aav dangh deic-bung dauh dauh hiuv haih daaih, mbuo nyei fu'jueiv maiv haih, mbuo nyei fu'jueiv yaac duqv bangc gong wuov mienh hnangv nor. Ong nyei hnyouv nor, hnangv naaic hnamv daaih, cingx daaih gorngv bun mienh muoz-doic, gorngv wuov, dongh wuov ninh mbuo haih zuotc duqv, oix duqv mv duqv wuov deix wuov, maaih dauh mienh yietv gorngv daaih, ninh mbuo bieqc hnyouv ziouc daaih duqv daaih faang mbienc, duqv daaih nongc aqv. Hnangv nor, yie naaic camv aqv, mbuo mienh naaiv, maaih mienh porv, porv naaic joux waac naaic, mbuo mienh waac gorngv หมายถึง hnangv Janx waac, Janx-Taiv waac naaic หมายถึง gorngv mbuo mingh อบรม fai mingh แนะนำ wuov. Haaix nyungc longc haaix hec mv baac mv maaih mienh แนะนำ, mv maaih mienh porv mbuo, mbuo maiv hiuv. Janx waac gorngv เส้นผมบังภูเขา, nduqc diuh biei torngv zuqc mbuo hnangv. Haaix dauh hiuv mbuo ganh nduqc dauh mv hiuv hnangv nor. Mbuo mienh waac gorngv, lorz ngongh mv buatc jauv-kuv camv. Dongh joux waac mbuo maaih baengc daaih nor, o, mbuo mv hiuv duqv naaic mienv muoqv fai ninh ganh nyei baengc fai zoux haaix nyungc, mbuo hnamv cuotv jauv aqv. Mingh haaix diuh jauv daaih maiv zeiz, haaix diuh jauv mv zeiz, hnamv cuotv ziex ziepc diuh jauv daaih hnangv nor. Mbuo mienh naaiv maaih deix jauv gan mbuo daaih, se daaih mbuo zoux haaix nyungc ganh hiuv, se daaih baan mouc mv duqv. Gorngv hiuv daaih maiv nangc toux, maiv nangc bieqc hnyouv mv taux gorngv 100% nor, mbuo oix zuqc naaic mienh, naaic yietc dauh i dauh, ninh mbuo gorngv daaih doix jaax, mbuo yaac oix zuqc nongc aqv. Hnangv nor, mbuo mv dungx guaih, hiuv deix mv hiuv deix, naaic mienh, naaic mienh, mienh gorngv naaic dauh mienh ndongc naaic hngongx aqv, liemh deix jauv mv hiuv, nyaiv haic, mbuo cin maiv duqv bieqc hnyouv dorngc norm dorngx. Mbuo hiuv nyei, ninh mv nangc buangv. Mbuo aengx naaic mienh daaih, cingx daaih gorngv wuov hiuv duqv gorngv buangv 100%. Mbuo nongc liuz haiz nongx, dih hnoi mbuo daaih, mienh naaic taux mbuo, mbuo yaac mv dungx bingx, mbuo yaac gorngv zaqc, mv duqv kungx-baeqc nduov mienh. Hnangv nor, yietc zungv duqv fangx mbienc. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac, jauv louc ndaauv nyei, haaix nyungc yaac maaih dorngx gorngv nyei lorqc, gorngv jienv a'nziaauc. Se ndongc wuov liouh jienv da'faanh gorngv wuov ong daaih hnangv naaiv mingh se daaih, maaih ziex nzunc gorngv gan nqaang yaac mv hiuv lorqc. Ong ziangh ziangh, haaix nyungc yaac haiz za'baengx camv, mv gunv mienh youx, mv gunv mienh jatv, hnangv nor, oix gorngv nyei mienh hnangv nor. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic deic-bung lungh ndiev, mv gorngv jangc, mv gorngv m'sieqv, mv gorngv gox, mv gorngv lunx. Gox nyei se gorngv oix zuqc goux nongx mbuo nyei jaa-dingh, goux nongx buonv-sin. Haaix nyungc nongc duqv mbuo nongc, haaix nyungc nyanc duqv mbuo nyanc, haaix nyungc nongc mv duqv nyanc mv duqv, mbuo se simv nqoi. Maaih zong ninh nyei, bieqc ziou cuotv nquinc, bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv, oix zuqc faix fim, niouv cie, loz-hnoi koi cie, loz-hnoi mbuo mienh yangh jauv, mv baac maaih ziangh hoc haih ndiqv zuqc ndiangx-gorn. Ih jaax lungh ndiev maaih norm cie, yangh cie ndau, yangh cie lungh, yangh koiv, yangh ndaaih gan wuom mingh, siepv haic. Mbuo taux siepv, mv ndongc wuov taux donc wuov baengh orn wuov nyungc gauh nongx jiex, se daaih bieqc cuotv. Mbuo faix fim deix lorz nyanc lorz hopv. Dorngc ninh yiem naaiv gorngv 25 faaux maengx mingh lorz naaiv 50, mbu'ndongx mv douc. Mbuo dorng jaa zornc cin zornc sou saeng-eix, dongh ndau jiex mbiauh mbong wuov, jiex mbiauh loc dingh ding nyei, jiex duqv gorn daaih, hnoi-hnoi hlo jienv faaux, hlang jienv faaux, dongh norm lungh ndiev, se daaih haaix dauh yaac zuqc huaang nyei. Gorngv wuov lorz zinh lorz nyaanh jauv, ceix jaa-dingh jauv, mbuo ziangh hoc yaac mv maaih ndongc haaix camv. Se daaih mingh wuov nzueic nyei jauv, mingh nongx nyei jauv nongx aqv. Maaih faix nyei, gorngv 10 hnyangx faaux maengx mv deix, 10 hnyangx njiec daaih deix, deix doqc sou kauv nzaangc, se oix zuqc longc hnyouv njaaux da'yietv dauh domh mienh, se mbuo tengx jienv njaaux, Da'nyeic dauh domh mienh se dongh dauh fin-saeng tengx mbuo njaaux hnangv nor. Fin-saeng njaaux liuz nzuonx daaih, domh mienh aengx borqv jienv yietc dauh borng deix, yietc dauh mbiev deix, tengx jienv mingh bun mbuo nyei dorn sieqv doqc sou yaac doqc duqv hlang, yaac dauh dauh maaih cong-mengh lienh liz jauv. Dih hnoi yietc doic njien-youh, ziex doic baeqv doic njien-youh. Hnangv nor, dongh jang cuotv seix daaih wuov deix, yaac se domh mienh i hmuangv mbuo dongh hnyouv gapv fiem zoux cuotv daaih, mv zeiz ninh ganh cuotv daaih. Naaic mbuo liepc hnyouv zoux ninh daaih, zoux ninh cuotv daaih, mbuo oix longc dorn-jueiv, mbuo zoux ninh gengh cuotv daaih. Mbuo yaac zuqc gengh longc hnyouv goux nyei, longc hnyouv goux, longc hnyouv mangc, mangc longx. Maiv zeiz gorngv ong gox daaih ziangh duqv lauh daaih buatc jiex, maaih deix i hmuangv maiv horpc jaax, dorh dauh fu'jueiv daaih fiu ga'qiex, zorqv dauh fu'jueiv daaih mborqv zoi naaiv zoi wuov yaac haiz jiex buatc jiex. Norm dorngx cin-maanc duqv maaih. Mbuo mienh naaiv maaih hnyouv se gorngv longc zoux doqc qiex naaic, gauh doqc wuov mborqv mienh wuov, zoux norm eix leiz zoux baamh zienh, doqc jiex, waaic jiex, norm eix leiz cin-maanc duqv longc, mv dungx zoux. Se hnangv nor, bieqc norm siang-hnyangx daaih, mienh muoz-doic yiem haaix norm ziouh dingh, yaac dauh dauh oix zuqc maaih baengh orn hnyouv, maaih njien-youh, maaih njien-youh nyei, gorngv wuov fiem-jei maiv zungx hnamv camv. Hnangv nor, liuz ong ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv, hnangv hnoi maaih haaix nyungc se daaih, gorngv zoix daaih gorngv a'nziaauc jiex, maiv jienv dorngx lorqc, gorngv a'nziaauc. Se hnangv nor oc, mienh muoz-doic, lomh nzoih baengh orn. Hnangv nor gorngv nzengc mbuoqc naaiv.